Hello and plenty thank you for watch Koinadugu and Falaba TV News, and please go over wi social media platforms. Nɔ fɔgɛt fɔ lay yu comment and share di videos dɛm we wi de upload. Mi we de kɛr dis wonderful program to una, mi nem na Abdul Manzagi, AKA DJ Dulman. And tide na Saturday, the 5th November 2022. Ɔrayt, tide insay di program, wi de insay di Koinadugu and Falaba Entertainment Show. And a de ya wit Koinadugu sista, we na ya i bɔn, na Koinadugu District, but presently based insay Freetown. Na a female artist, and i dɔn du a lot of gud sɔng dɛm we dɔn ple ɔl abɔt na di kɔntri. And, yu no, wi rɛdi fɔ sɔpɔt wi Koinadugu artist dɛm ɔ ɛnibɔdi we de insay di entertainment biznɛs. So fɔ seka dat, wi go want fɔ mek una, wi fans dɛm, sem we so di pipul ɔf Koinadugu and Falaba District, no se dɛn gɛt wan ɔf dɛn pikin we wi dɔn invayt na di studio, we gɛt fɔ kam tɛl wi udat na in, ɛn sem we so lɔt ɔf bɔku tin dɛn we wi gɛt fɔ tɔk tide na di program. Bɔt fɔs, a go tɔn to am, mek i fɔs introdyus insɛf to fambul dɛm. Ɔrayt, wɛlkɔm to Koinadugu and Falaba TV News. Dis na yu fɔs tɛm. Wi want fɔ se wɛlkɔm as yu na a bɔn ɔf Koinadugu District, ɛn wi rili prawd fɔ gɛt yu tide na di studio. First of all, yu go fɔs introdyus yusɛf to pipul dɛn, mek dɛn no udat wi de tɔk to so rayt naw. Okay, thank you so much, DJ Dulman. Fambul dɛm, una thank you so much, you know what I'm saying? Mi na Mom Dope, yu no. Mi yon real nem na Fatmata Sesay, mi stej nem na Mom Dope, di Kɔntigi Hope, born from Koinadugu District, you know what I'm saying? A bɔn na ya, mɛn ya, atɛnd di MCA Primary School, fɔda na di Loma Secondary School, yu no. Ɛn a kam ya purposely fɔ mek una no se mi na una yon pikin, daughter of the soil, yu no, a rɛdi fɔ put Kabbalah music to another peak, you know what I'm saying? Ɛn a gladi fɔ we DJ Dulman gi mi di opportunity fɔ bi na tonight na dis TV station, because it's so amazing for me. Ɔrayt, dat na shɔt wan. Ɛn yu de se yu no am so, yu no am se yu na artist, ɛn yu dɔn bigin mek a dɔn bigin ɔndastand di kayn ɔf myuzik we yu de sing. Ɔrayt, so lɛ a no, na hip hop yu de sing, bikɔs we yu dɔn bigin se yu no am, ɛn mi na DJ, as sɔmbɔdi bigin se yu no am se, yu no, di likes of dɛn Kaudinero, ɔda pipul we yu bigin intavyu, dɛn dɔn bigin se yu no am se, yu no am se. True. Ɔrayt, Mom Dope, wi want fɔ wɛlkɔm yu as yu na a Koinadugu female superstar, ɛn sem we so wi lɛk fɔ promot wi Koinadugu brothers and sisters dɛm we de insay di entertainment ɔ we de du gud tin fɔ promot di distrikt. Ɔrayt, so fambul go want fɔ no, wɛn yu stat dis myuzik biznɛs, ɛn sem we so, us lebul we yu de riprizɛnt? Okay, thank you so much. Wɛl, mi, a stat dis myuzik gem, yu no, at an early age. By then I was a little kid. A bin smɔl we a stat am, yeah. Bikɔs a bin de ivin mayn we a bin de go praymari skul na MCA, yeah. Yogoma, yeah, na dat a bin de atɛnd. Oke. Yeah. So a bin de maym na skul. So mi padi dɛn bin de tɛl mi se, "Waw, Mom Dope, we yu big in future, yu gɛt fɔ bi a big superstar." A big superstar. Yeah, so dɛn bin de tɛl mi dat. So bikɔs dɛn si di talɛnt in yu. Dɛn bin si di talɛnt in mi. Oke. So dɛn bin kip tɛl mi se, "Jɔs persevere nɔmɔ." So wit ɔl dat, we a kin mɛmba ɔl dɛn thoughts dɛn de. So dat kin gi mi mɔ energy, mɔ pace, yu no, mɔ pawa, yu no, bikɔs jɔs fɔ du dis tin, bikɔs i de in mi fɔ du myuzik, yu no. So a tank Gɔd tide, di lɛvul we a dɔn de, bikɔs a lɛf strɔgul te a go ste Makeni fɔ dis wan gren myuzik biznɛs. A sɔfa, sɔfa de te. So a disayd fɔ lɛf de, yu no. Oke. Yeah, ɛn go na Freetown. Freetown? Yeah. So luckily, bikɔs we a de Makeni, na Mixalona a go kɔnɛkt wit, wan Makeni artist we dɛn kɔl Mixalona. Oke. So i tɛl mi se, "Lɛ wi go tɔŋ." I se, "Bikɔs ya, yu nɔ go ebul gɛt manejmɛnt ya." Oke. Yeah, so a disayd fɔ migrate go tɔŋ. Finally, a go mit ɔp wit di Style One Entertainment. Style One Entertainment. Na in mek a aks yu se us lebul yu, bikɔs most ɔf yu sɔng dɛm, a de yɛri da nem de, Style One Entertainment. Exactly. Ɔrayt, yu go tɛl fambul ɔmɔs sɔng dɛm yu dɔn gɛt sins we yu stat. If yu kin ebul rikɔl. Yeah, I can recall. Lɛk rayt naw, a gɛt ɔp to 12 sɔng. Waw. Yeah, ɛn mɔ sɔng dɛn de na studio naw, we a de pan pripia, bikɔs, lɛk, a gɛt sɔng dɛn we a de pan du big collaboration wit big artist dɛn, grade A artist dɛn na di kɔntri. Lɛk us artist dɛn, so yu go want fɔ disclose am? Yeah. Lɛk a dɔn feature Rap G. Rap G. Yeah, a dɔn feature dis Fada Cross. Fada Cross. Yeah, it's Amiza. Na pikin we de pan wan sɔng we na pɔpyula sɔng we na Mi Yai. Oke, mi yɛri, dɛn dɔn bɔs mi yay. Exactly. Oke. Na mi ɛn in tu de na wan tim. A lot of big superstars. A lot of big superstars. There's Slim G, the Viper. Wow. Yeah, so many. Ɔrayt, as a Koinadugu female superstar, wi rili api fɔ gɛt una bikɔs wi no ɔf anɔda wan egen, we kin ɔlwez kɔl insɛf dat gal frɔm Kabala, we na Fantasy Wiz, we insɛf na atist ɛn sem we so i bɔn na Koinadugu ya. Una de du a great thing, yu no, fɔ riprizɛnt wi distrikt. We una de awt ɔf dis distrikt, una de Freetown, ɛni say una de go, una de tɔk di gud nem ɔf Kabala, Koinadugu District ɔf Falaba. Wi want fɔ tɛl una tɛnki fɔ dat. Ɔrayt, wan ɔf di big tin we mek a invayt yu na di studio, yu gɛt a sho we de kam. Ɛn dis sho ya, na wi nɔmɔ di pipul ɔf Koinadugu District, na wi gɛt fɔ tɔk bɔt am. Lɛ pipul dɛn no se sɔntin gɛt fɔ apin. So tɛl pipul dɛn bɔt dis sho ya, bikɔs fans dɛn rili wan rɛdi fɔ go sɔpɔt yu, ɛn rili misɛf wan go de ɛn fɔ go sɔpɔt yu pan dis big sho we yu gɛt. Thank you so much, DJ Dulman, bikɔs na dat misɛf de ɛkspɛkt, you know what I'm saying? Bikɔs, lɛk, dis myuzik, dis launching ya we a tink ɔf, bikɔs, lɛk, yu no se ɛni say we na yu om, yu fɔ put de fɔs. Oke. Yeah. So a disayd dis sho bikɔs a tɛl mi manejmɛnt se a go lɛk fɔ mek una stej mi fɔs sho na mi omtawn, Kabala. Yɛs. So dɛn tɛl mi se, waw. Dɛn se, na de Paul Perkins gɛt fɔ si, mi prodyusa. Oke. Yeah, i se, waw. I se, Mom Dope, i se, dis na gret aydia, na gret nyuz. Oke. I se, bikɔs, lɛk, so mɛni atist dɛn de, we na big atist dɛn, we na frɔm de, wi nɔ de yɛri dɛn de tɔk bɔt dat. Yɛs. I se, wi go du dat fɔ yu. So i disayd fɔ tɛl Bokman se, wɛl, naw, dis pikin, lɛ wi stej a sho fɔ am na in omtawn. Se DJ Pal, DJ Pius, dɛn ɔl kam on board ɛn se, waw, dis, lɛ wi tray fɔ stej dis sho fɔ dis pikin. So dɛn kam ɔp wit di aydia. Ɛn a biliv wetin yu de tɔk, bikɔs we wi wach na di skrin, yu de si di taytul ɔf di sho. Yu se, Welcome to Kabala, di taytul ɔf di albɔm, sɔri. Beautiful Kabala. Beautiful Kabala. Exactly. Ɛn a rili aprishiet da taytul fɔs we yu gi ɔnda, we yu put dat Kabala in nem, bikɔs i dɔn mek, i dɔn go fa. Sure. Ɔrayt, so wɛn dis sho gɛt fɔ Dis sho de apin na di 26th of this November. Oke. Yeah, di 26th na Kabala Community Plaza. Kabala Community Plaza, we dɛn bin de kɔl Community Center. Community Center, exactly. Ɛn di tikɛt prays fɔ go insay? Na 15 leones. 15,000, di ol mɔni, ɛn 50 leone. Di nyu mɔni. Yeah, 15 leone nyu mɔni. Yeah. Ɛn 8 o'clock, ɔltin go dɔn stat. Exactly. 8 o'clock. So, udat na di big atist dɛn? Wi de si dɛn na di skrin naw. We dɛn gɛt fɔ de ya. Wi si Rap G, Fada Cross. Rap G, Fada Cross, Fezi Almami, Itamiza, Stex, Jakey Jake, Mark Mude, so many artists, Slim G the Viper. Ɔrayt. Yeah. Ɔrayt. So wi wan no frɔm we yu kam, di rileshɔnship wit yu ɛn di atist dɛn na Kabala, ɔ di atist yuniɔn prɛsidɛnt. Wow, very nice relationship. You know, dɛn rili sho mi lɔv, dɛn mek a prawd. Dɛn ol yu fayn. Yeah, dɛn ol mi fayn. So we di promota dɛn, we di DJ dɛn sɛf? Nɔ, lɛk una, a nɔ gɛt mɔch fɔ se bɔt una bikɔs di lɔv we una sho mi, na una mek di valyu ad, yu no. Ɔrayt, so wi go wan lɛ yu gi wi shɔt a cappella bifo wi go to di sɔng dɛn. A nɔ wan ple bɔku sɔng dɛn na ya bikɔs wi gɛt fɔ sheb dis na soshal midia platfɔm dɛn. Oke. Wi go wan fɔ fokɔs pan wan myuzik we yu du fɔ Koinadugu District, we dis wan, dis na di fɔs say wi de kam pul na du am, lɛ pipul dɛn yɛri am. Sure. Dis na wan ɔf di sɔng we misɛf dɔn bay fɔ naw. Ɛn a go gi yu di mɔni bifo yu de go. A dɔn bay am, dɛn misɛf lɛk dis sɔng bikɔs yu rili tɔk bɔt Koinadugu, ivin di lɛjɛnd dɛn, di wan dɛn we de alayv, di wan dɛn we dɔn day, ɛn sem we so yu yuz wi langwej, yu no, di Fula ɛn Krio, jɔs fɔ lɛ di tin go showcase di African culture ɛn di Koinadugu. Exactly. Ɔrayt, so wi go wan lɛ yu gi wi shɔt a cappella. Oke. Fɔs, if yu gɛt ɛni ɔda sɔng we yu want fɔ gi a cappella, bikɔs una de rap, yu kin ebul gi freestyle, dɛn yu kam pan di Kabala myuzik. Oke, no prɔblɛm. Ɔrayt, fambul, so una lɛ wi lisin to am, Mom Dope, as i de gi wi shɔt a cappella. Yeah. Yo, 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 yo. SOE, SOE, SOE. Dragon, dragon, dragon. Yu nɔ maynd if yu ol di mayk? Ol am. Say my name, say my name, huh? Mom Dope, yo, di kɔntri hope. I'm coming hard on the mic, I no de jok. Yeah. You feel mi style? I got the new swag, mi lyrics ɛn mi gem we a de kik. I know you like that. Pem, pedem, pedem, pem, pedem, pedere, pem, pedem, pedem. I know you like that. You know what I'm saying? Okay. I'm so high, trust me, I can touch the sky. Tell the haters, mek dɛn bak ɔf. This my time. Why you vex ɛn twist face? Bikɔs a de shayn. Rappers want fɔ no why mi flo sik ɛn fayn. Mi na lɛk brain, voice box, I speak my mind. I kill rappers, man, bury dem soul. Much love to you, DJ Dulman. You look very handsome. Any rapper come against me go end up on stretcher. Boku rappers nowadays na fly catchers. Fans dem can testify and like the way I spit. Hey yo, DJ Dulman, turn me on, let me kill this beat. You know what I'm saying? All right. Welcome to Kabala City. Usay di man dem cute, gyal dem ɔl priti. Wi pipul dem peaceful na wi communities, 'cause we believe in nothing but unity. A beautiful place with a powerful mixture, the town full of grace with plenty investors. So many people want fɔ visit wi land. Di poyo yu de gɛt am from God to man. Di beef nɔ fɔ tɔk, yu de cham kan kan kan. Kabala swit, yu wan jɔyn wi na fɔ kam. Yo! All right, fambul, dis na wi Koinadugu sista, in nem na Mom Dope, ɛn lɛ wi gɛt dis song we i jɔs dɔn gi wi freestyle Kabala. It's a Palkins music. Yo, yo, yo. SOB Dope Dope. Welcome to Kabala City. Usay di man dem cute, gyal dem ɔl priti. Di pipul dem peaceful na wi communities, 'cause we believe in nothing but unity. A beautiful place with a powerful mixture, the town full of grace with plenty investors. So many people want fɔ visit wi land. Di poyo yu de gɛt am from God to man. Di beef nɔ fɔ tɔk, yu de cham kan kan kan. Kabala swit, yu wan jɔyn wi na fɔ kam. Yo, mi dɔn fala hala nde unde otere. Yo, Kofi Kabala kamere, Kabala nɔ laba, Kabala nɔ fɔti, Kabala nɔ wel dal de. Egite, egite, egite. Ono fo ara wa de ambiance. I nɔ wel tare, i nɔ wel tare. Are, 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 Kabala. I nɔ wel tare, i nɔ wel tare. Kabala. I nɔ wel tare, i nɔ wel tare. Are, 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 Kabala. I nɔ wel tare, i nɔ wel tare. Kabala. Okay, New Year catch wi up the hill. Wi nɔ gɛt holiday, ɛvri de wi de chill. Di Warawara Mountain, na ɔp de wi de build, wi de liv wi layf, wi nɔ kia aw yu fil. December, yu de si so many tourists, so man dɛn kam liv and enjoy the cold breeze. Kabala na di bɛst, ya. Alek, Alisa, yo pas Jessica. Ɛni kɔna we yu pas, di gɔnta. Kono wayle din din no barki, kala ka men awi yawto e no moƴƴi. Yimɓe men no yiɗi koɗo ɗum waɗi kala ka men yari yimɓe ɓen no yiɗi en. Duwaaji yimɓe men e waliya ɓen ɗum waɗi. Yo, mi dɔn fala hala nde unde otere. Yo, Kofi Kabala kamere, Kabala nɔ laba, Kabala nɔ fɔti, Kabala nɔ wel dal de. Egite, egite, egite. Ono fo ara wa de ambiance. I nɔ wel tare, i nɔ wel tare. Are, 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 Kabala. I nɔ wel tare, i nɔ wel tare. Kabala. I nɔ wel tare, i nɔ wel tare. Are, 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 Kabala. I nɔ wel tare, i nɔ wel tare. Kabala. We early morning kam, wi de na Mango Tik. If yu nɔ si mi de, kech mi na di pala. Meshere, sidɔm ples, Bob Gate, na Hill, Upper Six, Astro, Seyama, so. I slip nɔ de, wi tek am Choices, Beach Bar, Aramax, sɔm fɔ wan, sɔm fɔ tu, Tech 1, Tech 2, MS Bar, Community Plaza, Dankula ya, Love Garden. Yo, mi dɔn fala hala nde unde otere. Yo, Kofi Kabala kamere, Kabala nɔ laba, Kabala nɔ fɔti, Kabala nɔ wel dal de. Egite, egite, egite. Ono fo ara wa de ambiance. I nɔ wel tare, i nɔ wel tare. Are, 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 yo Kabala. I nɔ wel tare, i nɔ wel tare. Kabala. I nɔ wel tare, i nɔ wel tare. Are, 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 yo Kabala. I nɔ wel tare, i nɔ wel tare. Kabala. Much love and respect to all the stakeholders dɛm na Kabala. Kerfala Mara, Ali Musa Nubari, Jogo Bari, Nazel, Agbangba Jazz, Bomba Tech, Chief Baudu, PC Ali Malari Paul, Auntie Kadi of Fishery, Honorable Tobi King Kende, Chairman KB, Nene Umumak, the Mara family, Chief Yaya Kamara of Kamase, Auntie Kadi APC chairlady, and to all the Sere groups dɛm na Kabala. Wow, wow, wow. Nɔ, lɛk a se, na wi nɔmɔ gɛt fɔ promote dɛn sɔng dɛn ya, bikɔs dis na rili fɔ ɛvribɔdi. A very nice song. Congratulations. Thank you so much. All right, fambul, nɔ fɔgɛt se dis na wi yon Koinadugu sista. In nem na Mom Dope. I gɛt fɔ de na Kabala Community Plaza. As dis na di Style One Entertainment de present to yu Mom Dope, Country Hope. Yeah. Rayt na di Kabala Community Plaza on 26. Novɛmba di 26, we na dis mɔnt ya, ɛn di tɛm na 8 p.m., ɔltin go dɔn stat. Di tikɛt prayz fɔ go insay, we na di kola, na 15,000 liɔns ol mɔni ɛn 15 liɔns nyu mɔni. Ɔlrayt, ɛn di albɔm we i gɛt fɔ lɔnch, in taytul na Welcome to Kabala City or the Beautiful Kabala. Yɛ. Ɔlrayt, so wetin na yu las mɛsej we yu gɛt fɔ uman dɛn, ɛspɛshali di gyal pikin dɛn we de kam ɔp, fɔ lɛ dɛn go ebul ol sɔmtin siriɔs, yu no, ɛn lɛ dɛn bikɔm sɔmtin na fyuchɔ? Ɛgzaktli. Dɛn nid fɔ fokɔs ɔn dɛn ɛdyukeshɔn. Oke. Bikɔs na di onli ki to sɔksɛs. Oke. Yɛ. Dɛn fɔ fokɔs de, dɛn nɔ fɔ put atɛnshɔn pan ɛni ɔda aktiviti ɔ whatever distrakshɔn. Oke. Lɛ dɛn fokɔs bikɔs dɛn na di future leaders of tomorrow. Oke. Yɛ, bikɔs ɔl wetin wi de du so, na so pipul dɛn bin de du, bɔt dɛn taya. So wisɛf gɛt fɔ taya. Usay wi de taya, na dɛn gɛt fɔ tek de. So mek dɛn fokɔs. Di onli tin we de bɛnifit ɔ ɛp dɛn na di ɛdyukeshɔn. Na di onli tin na di. So yu as a gyal pikin, yu dɔn bikɔm an atist, ɛn wetin na di kɔnstrent dɛn we yu de fil? Yu dɔn ɛva fil sɔmbɔdi dɔn trɛtin yu? Bikɔs na in kin mek ɔda gyal pikin dɛn se, "A nɔ wan bikɔm atist." Bɔt aw yu ɛn di man dɛn de? We, lɛk, lɛ wi jɔs se, yu ɛn yu prodyusa, ɔda pipul dɛn we na man dɛn we de arawnd yu. Wɛl, lɛk, di tɛm dɛn we a nɔ bin gɛt manejmɛnt, a bin de fes a lɔt bikɔs, lɛk, mi prɛzɛnt prodyusa na Paul Perkins, ɛn na ɔnda Style One, a de ɔnda Packaging naw. A min, bɔt lɛk, di tɛm dɛn we a nɔ bin gɛt manejmɛnt, fɔ lɛ yu de intu rileshɔnship, ɔl dat tin? Nɔ, dɛn nɔ de fos mi. In fakt, if dɛn nɔ wan mek a de intu rileshɔnship, bikɔs na distrakshɔn. Oke. Yɛ, na distrakshɔn fɔ ɛni fimel atist. Bikɔs a no se dat de go mek yɔŋ gyal pikin dɛn we wan tɔn atist, wetin yu de se, na in kin mek dɛn tɔn atist. Bikɔs, lɛk, di tɛm we mi nɔ bin gɛt manejmɛnt, wetin a fes as a gyal pikin insay dis myuzik gem i so mɔch. A nɔ wan mek ɛni gyal pikin fes am sɛf. Oke. Bikɔs i tumɔch. Lɛk, di onli tin we a bin de gɛt prɔblɛm wit, as a uman, as a bin de tɛl dɛn se, o, bikɔs yu no se a gud, we a de tinap na stej, dɛn de fil mi ɛvi. Dɛn kin wan tek da advantej, dɛn se, mi, Mom Dope na mi bebi, na mi pɔsin, na mi dis. Oke. So as yu kam arawnd dɛn fɔ ɛp, di fɔs we dɛn de kam wit bifo yu na fɔ go gɛt tɛm wit yu, yu no, tek advantej of yu. Bɔt yu menten. Yɛ, bɔt a menten, yu no. Ɔlrayt, so. Ɛn dɛn, ɔ dɛn aks mi fɔ mɔni we a nɔ de ebul gi dɛn. O. We a nɔ gi dɛn, na de ɛvritin kin babas. A de go pafɔmans. So a tink di atist, i lɛf to yu aw yu menten yusɛf. I lɛf to yu aw yu menten yusɛf. Ɔlrayt, so bifo wi de go, wich wan atist we yu lɛk, we yu de admaya, we yusɛf de imitet, ɔ we yu lɛk? Wɛl, lɛk fɔ naw. Fɔ ya, fɔ Salon ɔ Amɛrika? Ɛni say. Bikɔs if yu want, yu go Koinadugu, ɛni say. Rayt naw, a de admaya Young M.A so mɔch. A lɔv am so mɔch. Young M.A. Young M.A. Bɔt insay Salon, a de admaya Stazzy. Stazzy. We insay Kabala? Yu gɛt ɛnibɔdi? Wɛl, lɛk Kabala, na mi na di mɛntɔ. Bikɔs, yu no, lɛk Fantasy, we a fɔ se a de admaya, wi nɔ de na di sem fil. Oke. Lɛk, yɛ, Fantasy in na R&B singa, yɛ, tradishɔnal wetin, sɔmtin lɛk dat. Yɛ, so fambul, plɛnti tɛnki fɔ jɔyn mi fɔ dis program. Na fɔ shia dis vidio, pliz lɛ a lɔt ɔf pipul dɛn si am. Ɛn sem we so promot yu Koinadugu sista as insɛf de intu myuzik, bɔt in de riprizɛnt di ol kɔntri ɛn di wɔl at laj. Bɔt na Koinadugu ya i kɔmɔt ɛn i stil de riprizɛnt di nem ɔf Koinadugu Distrikt. Ɔlrayt, so mi nem na Abdul Mansage, AKA DJ Dulman. A de ya wit Mom Dope. Koinadugu. Hope. Salon. Hope. Ɔlman in op. Ɔlrayt, so plɛnti tɛnki fɔ jɔyn mi. A want fɔ se baybay. Thank you so much. Bye. Koinadugu and Falaba TV News. I de fɔ mi ɛn fɔ yu.